Tus no tus hnub ib tug tus npua thiab na yom. Mas tshaj. Mas tshaj na. Thuam, nim muaj muag ces xiam tus kub no thiab na. Muaj peb noj ces tau tus kub no koj saib thiab. Muaj qhov muag plaub lub na. Cov kauv no muaj plaub lub qhov muag na. Them zaj lub los. Kauv muaj plaub lub ces lawv muaj ob lub kaus na. Tshuav ob lub xwb yom, muaj ob lub kaus them zaj no tuaj. Muab pla ob lub thiab muab kauv ob lub ces kauv thiaj tshuav ob lub xwb. Pla ob lub, cas pla ho muaj ob lub, pla ho tsis muaj ob lub ntawd mas. Tsis muaj, pla muaj ob lub ces dawb pla ob lub ces de lub txiv cev ces muab tev daim tawv liab liab no pov tseg ces tshuav lub dawb ces muab dhos rau pla lub ces muab lub pla tsis pom kev ces no yuav foom rau pla mus pom kev hmo ntuj ne. No ces kuj hais yawg Kaum tuaj saib kauv na. Yawg Kub Ntxhais tuaj saib kauv. Coj saib xwb tsis yog noj ne. Yog koj saib kauv ces saib. Me ntsis khwv cov mos lwj nyob rau teb chaws Amelikas yom. Tus kub ntev dua, kub nco ces ntau dua. Koj mas tua tsis tuag mas koj mus tom xub. Tom xub, nej hlob tau khiav dai qab ntoo yuav. Kaus los kaus ntse, kub los kub ntse. Los kaus tsis tau los kaus na. Mus ob ntsug nrog koom tau tuaj tag nrho lub roob. Tus tau tus laug yom. Ntse tshaj plaws li, cov kub no. Kauv no, no yog kauv, kauv teb chaws Naj Poos, cuab hlua mag tus no. Tus no yog Npaj Lis nkawd ob tug tub cuab hlua mag. Muaj tsim tas zog li. Tib yog cov kub tuaj ces hais tshaj plaws li. Tsis muaj qhav, pog Kham Phan dua no, pog Kham Phan tsis nyob lawm thiab. Pog Ntej muab 80, tab sis nws tseem txiav peb lus na. Peb lus. 80, tsis teem yuav peb noj tau. Pog Ntej ntawd cas yog hais lus xuaj luaj npaum koj, nws pog koj tsaib los kuv muaj ob niam tub twb 90 cas nws ua ntawd ne. Kuv zoo nkauj tshaj plaws. Muaj yees no pem saib. Hais tias no muaj txiv faj no raws piav. Ai yus npab cov na, ai tiag tiag na mus au mas tus neeg 3-4 lus, tas xam lus. Pog neej thiab pog moos nkawd mas koob yam nkaus. Tas cov neeg. Nyob zoo yam nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus thiab. Ntawm no ces kuv kuj los tham me ntsis txog ntawm peb tej teeb meem peb pheej nyiam ua YouTube es pheej muaj qhov tam ni yam. Ces yeej muaj ntau tus nws tau phomปัญหาno thiab yam. Cov support rau cov nws ua YouTube thaij txog yusชีวิตตัวจริงno tej ntawd na yam. Ces kuv yuav muab tham me ntsis rau tom ntej no rau peb tau mloog yam, hais tias nws zoo li cas rau li cas yam, hais tias nws muajปัญหาli cas thiab muaj qhov lawv tsis nyiam yus li cas na yam. Ces kuv muab รายละเอียด rau tom ntej no seb puas muaj ib yam li qhov kuv tau ntsib no thiab yam, seb nej puas kheev ntsib dua na yam. Kuv ces kuv kheev ntsib lawm na, tau kuv ho muab hais nej seb nej puas tau ntsib thiab puas muaj ib yam li kuv hais no na yam. Txawm kuv hais tau qhov twg ib nyuag yuam kev los yog tias yuam kev loj zog thiab tsis yog qhov twg no los thov nej txhob xav li cas thiab yam. Qhov no mas yogชีวิตตัวจริงntawm kuv, kuv kheev ntsib yam thiab peb sab teb chaws no ces kuv kheev ntsib cov zoo li no dua ne yam. Ces tab txawm kuv muab hais li cas los nej txhob xav li cas thiab no na yam. Qhov no mas kuj yog tiag tiag thiab muaj ib txhia nej kom kuv, peb pais yees yees lawv no tab sis mas qhov tseeb tiag lawm peb yeej xav pais kiag na. Tab sis mas thaum peb mus yees lawv ces lawv hais li no li no tuaj ces peb thiaj tau muab cov clip ntawd share tas lawm xwb ces nws kuj muaj ntau yam kawg nkaus li thiab. Ces kuv yuav muab hais kiag ua pib tom ntej no yam peb sib sib mloog mloog seb yuav zoo li cas na. Es sib caum pais. YouTube los yog ib tug tub yees duab no mas yuav tsum tau nws muaj qhov nyuaj heev na. ແບບ muaj tej thaum koj pais thaij na yom, koj pais yees rau lawv, koj pais yees tau lawv zoo heev, nws kuj tsis muaj qhov xiam dab tsi thiab mas. Tab sis mas lawv kuj tam ni no hais tias lawv tsis nyiam yom, ces kom nej muab lwv tawm los muab daim clip ntawd share tawm, ces koj yuav tsum tau muab daim clip ntawd share tawm li lawm os. Vim rau qhov tias koj yees ntawd los koj tsis tau noog lawv thiab no na. Yog muaj tej tug tsis hais ces koj kuj tso tau tawm yom, muaj tej tug hais ces koj tau muab lwv ib yam li lawv hais thiab yom, rau qhov lawv tsis zoo siab thaij na yom. Kuj muaj coob leej coob tus kuv tau ntsib li ntawd lawm thiab yom. Ces qhov no kuj yog qhov nyuaj kawg nkaus li thiab, tab sis mas ua thiaj tsis hais qhov twg yog tias lawv kam yus yees yus mam li yees na yom, qhov twg lawv tsis kam yus yees los tsis cam pen pais yees na. Hais faj qhia rau nej cov tub YouTube txhua leej txhua tus hais tias qhov twg tseeb qhov twg zoo nkauj yus mam li yees yom, qhov twg tsis zoo nkauj qhov twg tsis tseeb ces txhob muab coj los yees na, koj yees ntau dhau qhov ntawd nws muaj teeb meem na yom, nws muaj teeb meem ces nyuaj nyuaj na. Ces hais qhia rau kuv ib tsoom phooj ywg cov uas ua YouTube thiab cov yees nyiam nyiam yees duab tso rau hauv Facebook, TikTok tej ntawd los nco qab ntsoov rau nej hais tias yus yuav yees yam twg no ces nco ntsoov na, hais tias seb nws puas muaj qhov txhaum, yees qhov zoo xwb, txhob yees qhov phem. Qhov phem ua rau koj nrov ntag, tab sis mas nws kuj yog ib qho uas ua rau muaj teeb meem thiab no na yom. Ces kuv tub roos kuj tsis paub ntau ntau, tab sis mas ntawm kuv ces kuv xav li no yom. Kuv xav tias tab txawm hais tias li cas los xij, yus yuav tsum tau yees qhov zoo xwb yom. Qhov phem ntawd ces nws yeej nrov mas, nws yeej nrov heev, nws nrov thaj thim rau koj kiag rau koj pom, tab sis mas nws tsis zoo na yom. Nws muaj tej thaum nws yuav muaj teeb meem tuaj tom qab na, ces thaum ntawd nyuaj nyuaj. Ces hais qhia rau nej hais tias yus yuav tsum tau yees qhov zoo zoo thiab noog lawv yees mam li yees xwb yom. Muaj tej qhab thib ces lawv yeej hais rau yus, hais tag tag lus kiag, lawv yeej hais tias txhob muab coj mus yees yees noj nyiaj, tab sis hais rau nej hais tias muaj tej tug mas kuj yog li ntawd mas, tab sis mas nej yuav tsum nco ຄວາມ xav tias qhov peb yees no mas kuj yeej yog li ntawd thiab mas, yeej yog tias yees tau nyiaj noj thiab mas, tab sis mas hais rau nej hais tias peb yees no los kuj tsis yog tias peb xav xav yees thiab yom, peb yuav yees, peb yees tau nej cia los tom ntej no nej tej me tub me nyuam, tab txawm hais tias ໝົດ ເຕ ຕູ ໃຊ້ ໃຊ້ ນະ ຢະ. ເນ ເຈີ ໃຈ ລຸງ ເຕຍ ເຕ ເນາະ ໄປ ໄຫ້ ຕາຍ ຕາຍ ເຕຍ ເຈີ ຊິ ມົດ ເນ ຍ້ອນ ລຸງ ເຕຍ ເຕ ເນາະ ເລີຍ ນະ ຢະ. ເຈ ທີ່ ລີ ເຈີ ຊົວ ເຈີ ດ້ວນ ເຕີ ເຈົ້າ ລໍ ເຄີ ເກຍ ຕໍ່ ໄປ ໃຊ້ ໄຫ້ ເຕຍ ອໍ ທ່ານ ເຕີ ເນ ສາ ປໍ ເນ ປໍ ລໍ ເນ ເຢີ ເນ ຕູ ເຊິງ ຕູ ເຈ ລີ ເນາະ ເຈ ຢອຍ ເຕຍ ຍ້ອນ ເຕີ ກູ ຕູ ຕົງ ແຊນແນວ ເນາະ ນະ ຢະ. ເຈ ເນ ຈອກ ກະ ໄປ ເຕົາ ລຸງ ເປ ເລີຍ ຢອຍ ເຕຍ ເຕົາ ລີ ເຕົາ ຊື ເຈ ນີ້ ເນ ຈອກ ກະ ໄປ ເຊີ ໃຊ້ ເຕີ ນີ້ ຈຶ່ງ ເຕົາ ຢະ ນີ້ ຈຶ່ງ ປໍ ໄຫ້ ເຕຍ ອໍ ທ່ານ ເຕີ ເປ ເຢີ ຊົງ ເນາະ ເປ ປໍ ຊົງ ເນາະ ຢອຍ ເຕຍ ເນ ຊິ ປູ ເຢິງ ເຈ ໝາຍຄວາມ ເຕຍ ຢອຍ ເຕຍ ເນ ໃຈ ລຸງ ເຕຍ ເຕ ເນາະ ເປ ໂອ ໜຶ່ງ ຍ້ອນ ເນາະ ມາ ໄຫ້ ຢາ ຄາ ຕໍ່ ເນ ເອາະ ຈິ ໄຫ້ ເນ ຈິ ໄຫ້ ເປ ລໍ ຊິ ລູ ເຊຍ ເທົາ ຍົງ ຢາ ລີ ຕູ ເດນ ດື ເຈ ດື ເທົາ ເຈ ໜຶ ເທົາ ເລີຍ ທີ ເທຍ ເນ ໜຶ ຊິ ຈອກ ກະ ລໍ ໄລ ເອາະ ໜຶ ຈອກ ກະ ຕິ ຊິ ເຕົາ ດື ເຈ ຕໍ່ ລູ ເຊຍ ເທົາ ລຸ ມົງ ເກຍ ເລີຍ ໜຶ ຢອກ ຈອກ ກະ ຕິ ຊິ ເຕົາ ວັນທີ ເທົາ ໄປ ເລີຍ ອີ ຊິ ເທົາ ອີ ຕູ ວິນາທີ ອີ ຊິ ເທົາ ອີ ຕູ ເລ ຊົ່ວໂມງ ໄປ ເລີຍ ລູ ຢູ ລຸ ນຸ ຍຸ ເນາະ ລໍ ກູ ອີ ຢາ ເລາະ ໄຫ້ ເນາະ ຕໍ່ ເປ ກູ ເຈາະ ພົງ ຢື ເຈາະ ໃຊ້ ກູ ລູ ເຊຍ ຕາ ຊິ ເນາະ ໄຫ້ ເຕຍ ເນ ເຈ ເກຍ ເມ ຕາ ຊິ ເນາະ ຫື ຈື ມາ ຈັງ ລູ ຕາ ຊິ ວິ ຢາ ຢາ ໃຊ້ ເລີຍ ເທ ເສື້ອ ໄຫ້ ເນາະ ແຄ ຕໍ່ ເນ ເປ ປີ ເກຍ ກູ ນະ ຢະ. ຊອງ 2026 ເຈ ຢູ່ ມ່ອນ 90 ຊອງ ຢະ 2023 ມ່ອນ 21 ຊອງ ເຈ ເພີ່ມ ເລື້ອຍໆ ຊື ນະ. ເຈ ໝາຍຄວາມ ເຕຍ ຢູ່ ລູ ເຊຍ ເຈ ຈົວ ມູ ຕາ ໂຢ ໂຢ ລະ ຊື ຍົງ ຢາ ນາ ຊູ ຢູ່ ເນາະ ເຈ ໜຶ ເກຍ ໂຢ ໂຢ ລະ ຊື ໜຶ ຢອກ ຈິ ມົດ ຂໍ ວ່າ ຢູ່ ເກນ ເນາະ ໜຶ ເກນ ເຈ ລະ ນະ ຢະ. ເຈ ໄຫ້ ແຄ ກູ ເຈາະ ພົງ ຢື ໄຫ້ ເຕຍ ຢອກ ຈູ ເຊຍ ລໍ ລໍ ເທຍ ເຈາະ ຕື້ ເທົາ ເຢິງ ເລີຍ ລໍ ກູ ຊອກ ເຈ ເຈ ເທຍ ຢະ ມົດ ເຕ ຕູ ກູ ຢອກ ເຈ ເຈ ເທຍ ມົດ ເຕ ຕູ ຢູ່ ໄປ ອີ ຍໍ ເຢິງ ລໍ ໜຶ ກູ ຈິ ເຕົາ ເຕົາ ເທຍ ເຈ ໜຶ ກູ ໄຫ້ ລີ ອູ ລີ ເນາະ ເຈ ກູ ຕູ ຕົງ ກູ ກູ ສາ ໄຫ້ ແຄ ຕໍ່ ເນ ຂໍ ຊົງ ເທຍ ຂໍ ເສຍ ເທຍ ຂໍ ມາ ເຈ ເທຍ ຂໍ ຕຳ ນີ້ ເດີ ເຈາະ ພົງ ຢື ເລີຍ ຊິ ກາຍ ເຢິງ ນະ ຢະ ກູ ຍິງ ມົນ ເຕົາ ຫັງ ນະ ກູ ຕູ ຕົງ ລະ ກູ ຈິ ລໍ ດົວ ເລີຍ ເທຍ ກູ ຍອກ ຂໍ ລະ ອວນ ເນາະ ຊື ກູ ຕື້ ຈິ ລໍ ເຕົາ ເລີຍ ກູ ເຈິງ ເຕົາ ໄຫ້ ເຕຍ ເນ ເຈາະ ອວນ ເຕ ເທຍ ອວນ ເຕົາ ເຕົາ ຊົງ ລໍ ເລີຍ ນະ ຢະ ຍິງ ຈິ ຂໍ ບັນຫາ ເນາະ ເທຍ ຢະ. ຕາ ຊິ ມາ ຍ້ອນ ເດີ ຢູ່ ລູ ເຊຍ ດຸ ດຸ ເຕ ເດີ ເຕຍ ຊອງ ມົດ ເປ ເຢິງ ເນາະ ເລີຍ ຢູ່ ຍິງ ຊິ ເຢິງ ອະ ຢູ່ ຍິງ ກາ ເຊຍ ເນາະ ເລີຍ ເຕຍ ເຢິງ ໄລ ມາ ເນາະ ເລີຍ ຢູ່ ຍິງ ເຢິງ ນະ ຢະ ຂໍ ເນາະ ເຈ ເທຍ ເຕົາ ເຢິງ ອະ ອໍ ຢອຍ ເຕຍ ຂໍ ຢູ່ ໄປ ເນາະ ເລີຍ ຢອຍ ເຕຍ ຢູ່ ຊິ ເຕົາ ເນາະ ເລີຍ ຢູ່ ໄປ ເຢິງ ອອນ ເຕ ເດີ ເຈ ຍິງ ມົນ ເຕົາ ເຊົາ ເລີຍ ໄຫ້ ນີ້ ເດີ ຕໍ່ ຢູ່ ນະ ຕາ ຊິ ມາ ຢູ່ ຢູ່ ຈຸ ເຕົາ ສາ ເຕຍ ຄັນ ເດີ ຢອຍ ເລີຍ ຊິ ເຕົາ ເຕົາ ເທຍ ຕື້ ຊິ ຢອຍ ເລີຍ ເຈົ້າ ຫຼື ນີ້ ຢະ ຢູ່ ເຈົ້າ ຫຼື ຊື ຄັນ ເດີ ຢູ່ ຍິງ ກາ ເຊຍ ມາ ຈິ ເຢິງ ເລີຍ ລໍ ເຕົາ ມາ ຢູ່ ມາ ລີ ໄປ ເຢິງ ຫຼື ຂໍ ຕາ ຊິ ຂໍ ຍົງ ຍ້ອນ ຍ້ອນ ເດີ ເລີຍ ຕາ ຊິ ມາ ກາ ເລຍ ຢະ ຄັນ ເດີ ເຈ ມົດ ພັນ ໄປ ເຈຍ ໄປ ເຈຍ ໄປ ເຈ ເຕ ເຕົາ ເນ ປໍ ເຕ ຕົງ ມໍ ລໍ ເປ ໄປ ເນາະ ເປ ຈິ ຊົວ ໄທ ເຕົາ ເຈ ໜຶ ຢອກ ຊົງ ລີ ເດີ ນະ ຢະ ໜຶ ຊົງ ລີ ເດີ ເຈ ມາ ອະທິບາຍ ລີ ເດີ ຕໍ່ ເນ ໄຫ້ ເຕຍ ຈະ ຕື້ ໄທ ເຕົາ ໄປ ເດນ ເດ ໄທ ເຕົາ ລໍ ເດນ ເດ ຕາ ຊິ ມາ ເຕົາ ເນາະ ເດີ ພີ ຈິ ໄທ ເດນ ເດ ເນາະ ນະ ເຈ ເນ ກາ ເຊຍ ລີ ເດີ ເຕ ເຕົາ ເຈ ເປ ຈູ ເອົາ ລີ 1 ນາທີ ເຕ ເດີ ຊື ຢະ ເຕ ເຕົາ ເປ ຈູ ໄທ ເກຍ ເຕົາ ເນາະ ຊື ຈິ ໄທ ເລີຍ ເຈາະ ເຊົາ ມໍ ເດີ ເຈາະ ເຊົາ ມໍ ເດີ ມົດ ເຕ ເຊຍ ປໍ ເນຍ ເລີຍ ພີ ເຈາະ ເຈຍ ເຂົ້າໃຈ ເລີຍ ຢອຍ ເຕຍ ເລີຍ ຈິ ກາ ໄທ ເຈ ເປ ຊິ ໄທ ຕໍ່ ເນ ໃຊ້ ນະ ເຈ ເດີ ເນາະ ກູ ຕູ ຕົງ ກູ ລໍ ໄຫ້ ລີ ເນາະ ຕໍ່ ເນ ກໍ ເນ ເຕົາ ເຕົາ ລີ ເດີ ເທຍ ລໍ ເປຍ ຂໍ ຂໍ ບັນຫາ ເນາະ ຕໍ່ ເນ ໄຫ້ ເຕຍ ຂໍ ຢູ່ ເປ ໄທ ດົວ ເປ ທີ່ ຊິ ໄທ ເຕົາ ຊົງ ຢາ ຂໍ ຄົມ ລີ ເດີ ເຈ ໜຶ ມົດ ລີ ເດີ ຊື ເຈ ຕາ ເຈີ ຈິ ໄຫ້ ກູ ກູ ຈິ ເຈີ ຈິ ເຕິງ ເນ ເຈາະ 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 ກູ ກູ ເທຍ ເຈາະ ເຈາະ ຈິ ເຕິງ ເຈາະ ເຢີ ກຸນ ໃຈ ເຈາະ ກູ ຈິ ຢອກ ທໍ້ ຊົງ ທຽນ ທໍ້ ທຽນ ເຈີ ເດີ ຢະ ກູ ກູ ຍັງ ກະ ຕູ ຕູ ນະ ຢະ ເນ ປໍ ລໍ ເນ ຮອ ປາ ຕິດຕາມ ເທຍ ປາ ເຈາະ ກູ ເທຍ ຢະ ເຈ ຂໍ ເນາະ ກູ ກູ ສາ ທໍ ເກ ປາ ລໍ ເດີ ເນ ເຕຍ ກໍ ປາ ຕິດຕາມ ເທຍ ຊົງ ຢາ ລີ ກູ ເນາະ ມາ ຈິ ເຕົາ ເນຍ ເນາະ ເນ ກູ ຈົວ ລາ ເນ ນ້ອງ ລໍ ເຢິງ ຕໍ່ ເປ ຕໍ່ ເປ ໃຊ້ ຊື ຂໍ ກູ ອົວ ຕາ ຊິ ເນາະ ເຈ ຢອກ ກູ ອົວ ປຸງ ເນຍ ຊື ກູ ຈິ ເຕົາ ອົວ ເຕົາ ເນຍ ເນາະ ເນ ໄຫ້ ລີ ເດີ ແຄ ຕໍ່ ເນ ເຈ ເຕົາ ກໍ ອີ ລໍ ລູ ເລີຍ ຢາ ທໍ ເກ ປາ ລໍ ເດີ ເນ ໄຫ້ ເຕຍ ປາ ເນຍ ລູ ຈື່ ເທຍ ປາ ເນຍ ຕິດຕາມ ປູ ຕໍ່ ກູ ເທຍ ຢະ ເຊີ ຕໍ່ ກໍ ເຕຍ ຕໍ່ ເນ ເນາະ ກູ ທີ່ ລີ ເຈາະ ຈົວ ກູ ຊອກ ເກມ ບໍ່ ເຊຍ ກູ ຊອກ ເກມ ບໍ່ ເຊຍ ເຈ ຢອກ ຊອກ ຢອກ ຢອກ ມາ ຖາ ກໍ ຕາ ຕໍ່ ເດ ຄລິບ ເນາະ ຢະ ກູ ຊອກ ເກມ ບໍ່ ເຊຍ ເຈ ຢອກ ຢອກ ເຈາະ ເປ ໝູ ຈີ ໄລ ໃຊ້ ໜ້າ ໃຊ້ ນ້ອງ ຕໍ່ ໜ້າ ຕໍ່ ນ້ອງ ຢອກ ຕໍ່ ຢູ່ ໄປ ທ່ອງທ່ຽວ ຈີ ເຕ ເຊີ ລີ ເນາະ ເທຍ ປາ ເຈາະ ໜຶ່ງ ສອງ ເນຍ ຊື ເລຍ ເຕຍ Cov twb laus laus lawm na yom, tuaj los yog tias tub ntsuag ntxhais ntsuag tej ntawd na, kuv nyiam kuv xav pab cov zoo li ntawd. Kev npau suav no kuv caum tsis tau cuag ne, hais ntawd qhia rau nej. Nej puas hnov tam sim no dab laug quaj quaj lawm na, tus noog dab laug ntawd na tsis yog kuv tso, qhov no yog nws quaj tiag tiag na, qhov no nws quaj puag saum lub roob saud, kuv nyob qhov video no ces nws quaj quaj puag saud tuaj. Nej mloog na, quaj tau zoo mloog heev na. Kuv yuav cia peb mloog lub suab dab laug no quaj mus ib pliag ne yom. Zoo li cas xwb, cua tuaj nplawm ntws xwb. Yuav tig rau phab sab nrad rau peb saib hais tias kuv hais dag los hais tiag ne. Cua tuaj nplawm ntws, quaj saud tuaj ne.